Wel, mae'r tro dweithio mor bell yn ôl, lla'n cofio dda iawn, ond na'i gofio hwn, achos mae'r tro cyntaf fy meibio ni wedi gweld y seremoni o'r fath, a fy wyri a fy wyres sydd y teulu i gyd yma, a wni eisiau nhw weld beth oedd o, sut oedd o brofiad oedd o, a sut fath, be oedd yn mynd ymlaen. Wedyn, hwn oedd y gorau o fellfor. Llif oedd o, o'n i'n meddwl, o'n i'n mhen llun yn fach, a mi'n rhaid yno ar y pryd, erbyn hyn, fi ydy'r taid. A wedyn mae gennau wyr ac gennau wyres, llif amser, llif y cenedlaethau. Ond dwi yn dod yn hannu o'n haid, a mae'r plant yn hannu ohona i. Wedyn mae yna lif di ben draw, didor, parhaol, trwy amser i gyd, pawb. O'n i'n falch iawn o wynebdaeth Karen. O'n i'n gadarnhaol iawn. O'n i'n falch iawn bod fi wedi plesio'r bwyniad i'r fath raddau. Mae'r gadair yn rhyfeddol. Dwi wedi sgwennu llawer am Williams Parry. Mae'r gadair yn dod o'r lôn goed. A nawr mae'n dan o'r lôn goed a Williams Parry yn fystydu un Rheforys yn Abertawe. A yna gysylltiad yna. Dwi'n sgwennu 4 llyfr am Williams Parry, a wedyn mae'n teimlo fod y lôn goed a Williams Parry yn agos atai am byth, a mae hwnna'n hyfryd.